Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam ganas untuk semua. Welcome back to my channel. Jadi, preview untuk game Arsenal lawan Burnley akan berlangsung pada malam ni pukul 8.30 malam. Satu game yang awal, satu game yang rare sebagai penyokong Arsenal kita dapat untuk musim ni. Sebab kalau Arsenal dapat game pukul 8 untuk season ni, kita boleh kira lah, aku rasa dalam 3-4 kali je kot. Sebab Arsenal memang season ni, sebagai penyokong Arsenal, kita memang jadi panda. Sebab asyik tengok game pukul 12.30 malam, pukul 2 pagi, ada sampai pukul 4 pagi kan. Lagi-lagi dalam game Europa League lah, Europa League selalu pukul 4 pagi, lepas tu kadang-kadang pukul 2 pagi. So memang gila lah. Pukul 8 ni memang jarang-jarang lah kita dapat game awal kan. Jadi Arsenal masuk dalam game lawan Burnley ni untuk mencari kemenangan kedua berturut-turut lah. Sebab minggu lepas kita dah beat Leicester City. Satu game yang boleh dikatakan ramai orang tak bagi Arsenal peluang untuk menang game tu. End up Arsenal mengejutkan semua orang. Lepas tu kita menang 3-1 dekat tempat Leicester. Aku pun tak expect Arsenal boleh menang seyakin tu. Aku expect Arsenal menang tipis 2-1. Tapi aku expect ada fight lah dalam game tu kan. Tapi kita memang dominate Leicester lah dalam game minggu lepas tu. So aku harap momentum daripada game tu dapat dibawa masuk ke dalam game lawan Burnley ni. Walaupun kita tahu Burnley ni adalah satu tim yang tengah fight relegation, tapi still aku harapkan Arsenal jangan pandang rendah kat Burnley lah. Sebab dekat EPL ni kita tak boleh predict kan. Kadang-kadang kita boleh kalah dengan tim yang last sekali, tiba-tiba kita boleh menang dengan tim yang tengah mencabar kejuaraan Liga kan. So EPL ni kita tak boleh predict apa-apa lah. Semua game adalah game yang susah bagi aku. Jadi Arsenal lawan Burnley ni, Burnley tengah mencari kemenangan kedua berturut-turut ke atas Arsenal untuk musim ni. Sebab kita tahu pada awal musim hari tu, Burnley adalah salah satu tim yang dah kalahkan Arsenal dekat Emirates Stadium. Game tu kalau kau tak ingat, aku tak tahulah nak cakap apa. Sebab game tu lah yang mana Aubameyang score on goal. Selalunya Aubameyang ni kita tahu dia adalah satu striker yang sangat-sangat berprolifik. Tapi untuk game lawan Burnley pada awal musim ni, dia score di gol yang salah lah. Itu time tu memang Aubameyang kena troll kau-kau bagi aku. Disebabkan reputasi dia sebagai penjaring gol yang prolifik, tiba-tiba dapat score on goal, memang kena lah kan. Jadi aku harap benda tu tak berlaku lah. Sebab musim ni ada 3 tim je yang dah buat double ke atas Arsenal. Maksud aku double ni adalah tim yang dah kalah ke Arsenal dalam game home dan away dalam satu musim lah. Iaitu Aston Villa, Wolverhampton Wanderers dan juga Manchester City. Ini adalah 3 tim je lah yang dah buat double ke atas Arsenal. So aku harap Burnley bukanlah jadi tim yang nombor 4 lah kan. So lepas bulan yang mencabar pada bulan 2 itu, kita kalahkan Benfica. Lepas tu kita ada game yang susah, jumpa Manchester City, jumpa Leicester City lagi. Lepas tu masuk ke bulan baru ni, bulan 3 ni, dari segi fixture Arsenal kita tengok tak ada kurang hebatnya. Sebab bulan ni lah kita akan jumpa dengan Spurs minggu depan. Lepas tu kita akan jumpa dengan West Ham. Lepas tu kita ada 2 game, first leg dan juga second leg, jumpa Olympiacos untuk saingan Europa League. So kalau nak dibandingkan bulan 2 dan bulan 3 ni, memang agak payah lah. 2 bulan yang payah untuk Arsenal. Tapi kalau kau tanya untuk bulan 2 hari tu, aku rasa Arsenal ada 1 bulan yang berbelah bahagi. Sebab lawan City bagi aku memang dah expect kekalahan sebenarnya. Sebab City lah, kita tahulah dia punya form macam mana untuk bulan ni kan. Semua minggu lepas tu bagi aku moral boosting win, sebab kata orang putih, lawan Leicester City tu bagi aku satu kemenangan yang besar. Lepas tu lawan Benfica tu memang satu game yang mendebarkan. Bagi aku Arsenal lepas bulan 2 tu dengan result yang berbelah bahagi bagi aku. Tapi kalau nak kata season ni, season dah habis untuk Arsenal, bagi aku still on track lah. Masih ada objektif yang kita boleh kejar, iaitu Europa League. Nak kejar top 6 dalam Liga pun bagi aku ada lagi peluang tu. Cuma Arsenal kena konsisten lah, start daripada game lawan Burnley sampai akhir musim. Walaupun kita ada game-game yang susah yang akan mendatang macam aku cakap tadi, jumpa Spurs, kita tak jumpa lagi Chelsea dekat Stamford Bridge untuk musim ni. Lepas tu kita tak jumpa lagi Liverpool untuk timbal balik. Jadi trivia sikit untuk game Arsenal lawan Burnley ni. Antara Arsenal lawan Burnley, dalam 8 game terakhir sejak Arsenal travel ke Turf Moor Stadium Burnley, Arsenal dah unbeaten dalam 8 game terakhir lah bila bertandang ke Stadium Burnley. Dan Arsenal dapat clean sheet dalam 4 game daripada 5 game terakhir bila bermain di Turf Moor. Lepas tu Burnley ni, kalau dari segi attacking dia, nak cakap dia bagi bahaya dekat Arsenal pun bagi aku
so-so lah. Sebab kalau ikut rekod dalam 13 game terakhir bila Burnley jumpa Arsenal, diorang hanya skor 7 gol je bila jumpa Arsenal. Dan lagi satu trivia, kalau Burnley jumpa Arsenal ni, diorang tak pernah skor lebih daripada 1 gol. Bila diorang skor 1 gol lah, itulah maksimum kan. Bila diorang jumpa Arsenal, tak pernah skor 2, tak pernah skor 3. Lagipun kalau ikut kepada jaringan setiap tim untuk musim ni, hanya Sheffield United je yang ada rekod yang lebih teruk dari segi jaringan berbanding Burnley lah. Maksudnya Burnley tu second from bottom lah. Sebab musim ni saja dia orang baru je skor 19 gol dalam 27 perlawanan yang telah dimainkan dalam musim ni. Tapi kalau dari segi performance dalam 6 game terakhir Burnley kat dalam Liga, dia orang hanya kalah 1 game je daripada 6 game terakhir yang dia orang main kat dalam Liga. So kalau kau tanya aku, form dia orang ni kira macam tak menentu jugalah kan. Walaupun dalam 4 game terakhir bila dia orang main dekat stadium home dia orang, Turf Moor, dia orang dah seri 4 kali lah. Tapi kalau ikut kepada game style Burnley ni, dia orang ni kalau cakap pasal Burnley ni, kau mesti ingat 2 benda je. Satu rugby, satu WWE. Sebab apa? Dia orang suka main bola tinggi, dia orang suka main secara kasar. Sebab dia orang ni adalah satu tim yang sangat-sangat fizikal. Sebab kalau kau perasan, dia orang punya striker ni kurang speed tau. Kalau kau tengok pada Ashley Barnes, kalau kau tengok pada Chris Wood, kalau kau tengok kepada J. Rodriguez, semua ada ketinggian untuk dapatkan bola-bola tinggi lah. Jadi boleh katakan Burnley ni banyak main diagonal pass lah daripada belakang kan. Dan bila masuk dalam game ni, dia orang kehilangan 4 pemain sebenarnya. Striker Ashley Barnes takkan terlibat dalam game ni. Dan 3 lagi pemain, Johan Berg Gudmundsson, Robbie Brady dan juga Jack Cork, masih 50-50 lah. Tak tahu sama ada dia orang akan terlibat ataupun tak. Dia orang akan menjalani late fitness test. Maksudnya sebelum game tu, dia orang akan tentukan sama ada 3 pemain ni akan fit ataupun tak lah untuk join game ni. So dari segi side Arsenal pula, dari segi injury, selain daripada Emil Smith Rowe, Arsenal ada complete squad. Sebab Smith Rowe kan dalam game minggu lepas lawan Leicester kan, dia dapat injury. So telah confirm yang dia akan miss game lawan Burnley ni lah. Dia tak sempat untuk recover. Jadi aku expect satu tim yang kuat akan diturunkan untuk Arsenal oleh Arteta dalam game ni. Sebab lepas kemenangan yang memberi moral boosting win minggu lepas lawan Leicester, kita tak nak jatuh balik sebab kita sekarang ni kita ada momentum tu. So aku harap Arsenal boleh teruskan momentum tu. Sebab minggu depan kita akan jumpa Olympiacos. So lawan Burnley ni boleh dikatakan satu game yang penting juga Sebab aku tak nak lah Arsenal tiba-tiba hilang seri tu kan, lepas apa yang diorang achieve minggu lepas kan nampak sangat lah kita punya performance untuk season ni adalah yo-yo. Aku tak nak macam tu. Tapi kalau tanya aku masih confidence kalau untuk Arsenal masuk dalam game ni dengan fully fit punya squad untuk Arteta pilih. Bagi aku memang sangat-sangat confident. Walaupun bagi aku ada dalam 1-2 pemain yang akan direhatkan untuk game ni. Sebab mindset utama adalah fikir pasal game Olympiacos pada hari Khamis malam nanti lah kan. Tapi macam aku cakap tadi, game Burnley ni bukanlah kata tak penting, tapi aku expect kita boleh menang lah untuk game ni kan, supaya kita boleh terus panjat tangga Liga. Sebab kalau kau tengok tim-tim yang atas Arsenal, macam Aston Villa, macam Liverpool, dah mula inconsistent. So ini adalah peluang Arsenal untuk panjat balik tangga Liga kan. Jadi kita jump terus dekat expected line up aku untuk game malam ni lah. Jadi goalkeeper Leno, walaupun aku nak Matt Ryan dapat peluang, tapi aku akan letak Leno. Right back Bellerin, centre back partnership Gabriel dan juga David Luiz. Sebab apa aku tak letak Pablo Mari? Sebab macam aku cakap tadi, kita akan berjumpa dengan Burnley, satu tim yang sangat-sangat fizikal. So bagi aku, kita perlukan kekentalan Gabriel kat bahagian belakang kan, untuk main body dengan striker Burnley kan. So left back Kieran Tierney, double pivot Partey Elneny. Sebab apa aku tak letak Xhaka? Dia dah main 12 game straight 90 minit tanpa rehat. So bagi aku ini adalah peluang untuk bagi Xhaka sedikit rehat kan. Sebab lawan Olympiacos nanti aku akan tarik dia balik masuk dalam tim. Attacking midfielder, sebab tak ada Smith Rowe, aku akan letak Odegaard lah of course. Left wing Willian, right wing Pepe dan striker Lacazette. Sebab apa aku tak masukkan Saka? Sebab aku akan masukkan Saka untuk second half lah. Lepas apa yang Willian dan juga Pepe tunjukkan minggu lepas, bagi aku dia orang deserve another chance lah untuk kekalkan momentum permainan dia orang sekarang ni kan. Tapi kalau kata dia orang tak jadi, boleh masukkan Saka untuk second half. Jadi itu adalah expected line up aku. Dan aku punya prediction untuk game ni, aku rasa Arsenal boleh menang 2-0. Aku memang nak clean sheet sangat. Aku harap Arsenal tak sambung untuk membuat mistake kat bahagian belakang tu yang boleh menghadiahkan pihak lawan gol lah. Macam apa yang kita tengok lawan Leicester minggu lepas kan. Gol yang dijaringkan oleh Leicester tu adalah kesilapan pemain Arsenal sendiri. Benda tu yang kita boleh improve kan. So aku rasa aku punya preview sampai sini je. Dan sebelum aku end video, aku cuma nak cakap minta maaf. Sebab aku janji semalam ada video Q&A part 2 keluar, tapi aku pening kepala, so aku tak sempat nak buat. Tapi aku akan sambung buat Q&A part 2 lepas daripada game Burnley nanti lah.
Dan lagi satu, kau ingat kaki Arsenal TV ataupun kaki Arsenal? Macam contoh yang aku pakai baju ni, lepas tu topi yang aku pakai ni. Pihak kaki Arsenal baru keluar design baru, design yang cantik, baju dengan design Saka tengah slide kat atas badan dan tulis terpampang besar Bukayo Saka. Macam aku tunjuk gambar ni, dia ada colour putih, dia ada colour hitam dan juga dia ada colour merah. Lepas tu satu lagi design terbaru yang dikeluarkan oleh kaki Arsenal TV ni adalah koleksi jersey Arsenal sejak Arsene Wenger masuk Arsenal pada tahun 1996 sampailah 2018. Dan susunan trofi yang Arsene Wenger telah menang dekat Arsenal terpampang dekat bawah koleksi jersey sejak Arsene Wenger masuk Arsenal lah, sampailah dia tinggal kat Arsenal. So bagi aku design yang rare, design yang cantik, design yang lawa. Sepanjang aku pakai baju kaki Arsenal TV ni, aku tak pernah menyesal. Sebab bagi aku, kain dia orang selesa, baju dia orang memang mantap. Kau boleh pakai untuk bersukan, kau boleh pakai untuk pergi bershopping, mana-mana je sesuai. Memang sangat sesuai. So kau orang boleh check out lah dia orang punya IG. Aku ada letak link kat bawah dekat description box. Korang boleh check out lah dia orang punya design-design, memang mantap gila. So aku rasa preview video aku sampai sini je. Dan kepada siapa yang belum subscribe, aku boleh subscribe. Dan jangan lupa tekan butang channel sebelah butang subscribe tu supaya korang tak miss video aku lagi. Dan akhir kata dari aku Zul sign out.